par beng pini lamazan ke alo non kimi alun kanarjan ilitum prabjen pen langlo ita prangpo alun kanarjan men ke lalo sengwe alangbi RDM studio long si ilitum langlong ikpo lasibini ke labang sulun kanarjan long kumasi cepajan ingma angton la iglonang to tangte a video le start iglonang labang sulun kanarjan long tum cepajan theglong po keche thanglong mate arjikimin na actress alang limen sami malin tisopi lapen labang sulung kaljalong cepasan bang pu mate aktor men ke thare joyram bi alang tum pan ilitum labang sulung kaljalong alang tum cepasan te iglong po sengwe alang bi labang solen jet khiloni ka bang pu men ke keje thangklong mate asi ke jumin na ya singar alang limen jingbai tiso lapen labang sulung kaljan pan darshan dun abang phi men ke sami protima teron pi lapen labang sulung kaljalong arje kemi don abang phimen ke sami rupjili terang pi labang sulun kaljan motive jalwa miltum prabjen pen RDM studio YouTube channel long prabjen pen langlo ita prang po la silitum full video le tum chonghong ding lonang ke langlong je phan nang tum ani bang ilitum kar bieng long pen kse thangklong video mate actor actress abidurang berte nang tum handshake channel upsa subscribe non lapen like samino pining non lapen comment nang togenam sining non pini lamajan klasi kang ton lo kur wang thu